Sobke salam dia ase. Bishi din para video kuribo napari kena aru 2 weeks aru skip kuri kena jai jaise. Hoile bi still then aji bi apni khan osor te aise de. Kunba manu tu, "Aya, Mister Ben tu kile video bi nakura hoi jaise ho," koi kena bhabna thakibo. Etu karne aji tu alag nimite nohoi, hoile bi moi laga etu cover blocks khan kite ekdam useful thake. Saman tu chutu ase, hoile bi ekdam perfect, helpful ase. Aru etu khan tu ki ki hoile bi cholai thakibo lage. Ekdam simple nakuribi. Simple kura time te tu moi khan laga future bi bia hoi jabo. Etu karne apni khan jane ase. Kotha apni khan ekta future nimite ghor bana ase. Hoile bi etu future nimite ghor bana ase, ekta problem hoise koile tu tate para sob apni laga poisa kiman investment kura ase, etu sob loss te giri jabo. Kile etu koa ase koile tu, poila tu moi khan manu bi bishi idea nathaka kena, moi hoile manu hoile bi ghor banaise koile tu eman chutu mutu saman nimite available napai kena, dalibole mon thakile bi napai kena, nadal kena aise. Hoile bi aji tu moi khan bench bricks khan etu construction te, building bana time te ekdam must useful. Etu khan dalile tu moi khan future nimite bhal hobo koi kena, aru olop etu nadal kena kunba mistri khan broken ita dal de, chips laga kuti dal de, etu khan kura tu element thik nathaka hoi jai. Etu karne ajikali tu sob technology laga systematic aise. Ki kurise koile tu ghor crack nohobo, ki kurise koile beam tera nohobo, ki kurise koile tu etu post khan saile tu sidha nishina hoile bi tera nohobo na. Etu khan te ekdam useful ase. Ki ki hoile bi etu khan cholaise koile tu in better future etu nimite bishi bhal. Costing price bi eman bi nohoi. Hoile bi moi khan available napa para ini ghor khan ki ki khan bana time te ini ki pabo etu te moi khan dal de. Etu karne moi aji explanation olop dibole ase. Etu karne apni khan moi la video sa manu, nasa manu, aro morom kuri kena etu video tu sob group te circulate kuri dibi. Ekdam useful ase, sabole chutu ase, hoile bi value dangor ase. Etu karne moi aji apni khan osor te aha tu ki dalile kote ki dalibo lage, etu tu ekdam useful thaka laga saman ase. Ajikali etu khan nacholaise koile tu ghor khan, building khan bana time te tu after, etia notun bana time te eku nohobo, hoile bi piche te after 50, 40 years piche te tu tai nijor sling te bi bhangi kena giri jai. Kunba column tu post tu thakile bi olop tera hoi jai. Etu khan bi bishi hoi jai. Aro etu khan nadise koile tu ekta cement bag jabole jaga te duita cement dal dibo. Etu karne economic bi thakibo lage, weight bi etu hisab te thakibo lage, alignment bi thik thakibo lage. Aro etu khan dala, etu dal kena use kura manu khan ketia bi in future te struggle napabo. Kunba ghor banai kena ekdam mon dukh bi hoi jai tu. Ghor bana tu ekta tu komti hoile bi Assam type banaise koile bi 30-40 lakhs tu jai jai. Enka kuri kena piche te apni khan laga etu structure khan bia hoise koile tu in future te bishi dukh pai. Etu karne ekdam mas kinibi koa bi nohoi, hoile bi parise koile tu etu khan materials tu dalile bishi bhal hobo koi kena apni khan ke request kura ase. Etia first moi foundation kura time te ki use kurile etu bishi helpful ho jai, etu apni khan ke dekhabo. Etia foundation te etu 75 mm ase. Etu 75 mm tu bishi bar tu manu khan foundation te khunda time te niche te first etu dalai kurte etu upor te kiman inchi thaki kena etu loha di kena etu niche te weight kiman thakibo lage element. Etu para etu 75 mm tu foundation te ki ki la foundation te bi etu use kuribi. Etu use kurise koile tu apni laga foundation kiman strong thakibo, etu kite bi bia nohobo. Etu karne market price te tu moi jana tu iphale tu iman napai de. Kali moi jana tu moi khan he banai kena thakibo pare. Etu karne market price te tu etu tu 10, 11, 12, 10 enika para pai, etu niche te napai. Hoile bi moi khan 4 rupees para di ase, only 4 rupees, 4 taka. Sabi. 10 rupees para pa ase, moi khan bi advantage pabo pare, hoile bi moi khan enka nohoi. Moi khan tu sob nimite bhabna kuri kena kam kure. Etu karne etu foundation kura time te etu dalai upor te etu dali kena rod etu upor te rakhi kena etu la element ase, iman kuri kena aru etu upor te rod upor te etu dalai kuribo lage. To enka hoise koile tu kite bi ghor la foundation tu hilai nahilibo aru up down kite bi nathakibo, element thik te thakibo. Etu nadalise koile tu kunba upor te tu 10 feet thakibo, kunba 9 feet thakibo, kunba 9 inch thakibo. Etu khan kura time te ghor tu olop up down hoi jai, dalai khan kura time te kunba jaga te tu 2 inch kumti hoi jabo, kunba jaga te tu 1 inch kumti hoi jabo, kunba jaga te tu 2 inch adha hoi jabo, 1 inch adha hoi jabo, kunba jaga te tu 4 inch jabo, kunba jaga te tu 2 inch adha jabo. Element milabo marne upor te kura time te tu etu tai laga etu nadalise koile tu upor la element tu kite bi thik thak nathake. Etu karne moi khan Nagas brothers khan ke, kam kura manu khan ke morom kuri kena mistri para bi ki ki koi thakise koile bi iman cost bi nohoi, 4 taka ase. Etu karne etu khan bishi use kuribi koi kena apni khan ke sob dekhai dia ase de. Aru jan kena thaka manu, najan kena thaka manu thakile bi apni khan moi laga etu video sai kena etu group te sob pataile sob manu etu thaki kena, "Aya, etu tu chuta ase hoile bi etu tu ekdam useful ase," koi kena janibo. Number one. Number two, kolom. Kolom te ki ki hoile bi etu design cholabo. Kolom te etu khan dise koile tu upor niche kite bi nathakibo. Kolom te etu kile useful ase koile tu apni khan typing khan maribo niche te. Etu typing mara time te tu kunba dalai kura time te kunba tu enika thake, kunba tu enika slope thake, enika thaka para etu masala khan bishi dalibo lage etu makeup kuribo nimite. To extra charges bi jai jai. Hoile bi etu khan kolom etu te 40, 50, 60 laga ase. 40, 50, 60 laga ase. Etu kolom te dalise koile tu kolom te tu iphale bi kite bi extra bi najabo, iphale bi extra najabo, upor te bi element thik thakibo. Aro apuni ek bag jabo jaga te tu ek bag hi jabo. Hoile bi apni khan etu nadise koile tu ek bag jaga te du bag dibo lagibo, element namile. Mistri khan bi tu etu element milbo karne kunba jaga te tu pas bag dalibole jaga tu 10 bag dal de. element milabo. Aru upor te bishi heavy hoi jabo, niche te kumti hoi jabo, piche te pressure pa time te rod tu bend hoi jabo. To tate para beam khan crack ulai. Etu karne ki ki hoile bi iman bishi nohoi. Etu market te 10 rupees ase. Etu tu market te bi pai de. Hoile bi moi etu khali 4 taka para de ase. 4 rupees. Ekta piece te, per piece te. Sabi. Etu karne sob side te corner te etu ki la te kot te dalibo lage, etu khan sob ase. Kun size te ki te dalibo, etu size te ahibo. Etu karne apni khan morom kuri kena etu use kuribi koi kena apni khan ke janai di ase. Number 3. Saile ekdum chutu mutu nishina ase hoile bi ekdum useful ase de. Etu te 20, 25 aru 40, 50 ase. Etu slab. Slab te beam te dala tu. Slab la bi tu slab hoile bi beam te laga la bi ase de, slab laga beam te na. Coverage upor te etu rod laga upor te etu niche te beam te side side te etu khan ki ki hoile bi use kuribo lage. Etu use kura tu apni khan nimite slab tu bishi column te kunba tu upor laga column tu dali kena, loha pisai di kena etu beam khan ja time te tate dala time te tu pressure tu pabo, etu time te kunba tu tokta para enka kuri kena rod bitor te dali kena dali bi etu column dise koile tu exact jabo. Hoile bi extra tu najabo. Aro tai etu puff bi namaribo. Kunba manu tu ghor bana time te post khan khola te kunba tu enika bi hoi jai na. To etu khan make up kuribole tu aro tu apni laga cement, balu etu khan bi bishi extra jai jabo tu. To etu extra jaise koile tu tate tu apni 30, 40, 50,000 tate make up kuribo nimite mar thaka tu etu bottle te etu dalile bishi bhal. Aro etu tu bishi bi nohoi, 3 taka ase. To apni tate column te kiman dalibo? 200, 300 rupees hoile bi to kiman ulabo? 600, 700 laga. Etu nadalibo nimite apni laga 30, 40, 50,000 tu jai jabo. Etu karne we Nagas brothers khan bi morom kuri kena ete ki ki cholaile bi etu tu useful ase. Apni khan bi moi laga bricks te ahishe koile tu available pabo. Etu karne contact kuri kena ahi dibi koi kena apni khan ke janai di ase. Number 4, last te shuttering laga cover block koi tu. Loha upor te dalai sob dala piche te beam te nohoi kena loha te niche te na. Kunba tu etu 4 by 4 etu giti dalai kuribo ahina tu tate eni enka dal de. Etu kitia bi nohobo lage, poila bi moi koise. Moikhan poila la tu jaise, jaise hoile bi etia present thaka manu nimite moi koi di ase, banabole thaka manu future nimite bhabna kuri kena thaka khan ke koi di ase. Etu 2 taka ase oi. Market te 5 taka ase. Hoile bi moi tu 2 taka para di ase. Etu 2 taka para kiman dalibo? 200 hoile bi 400 rupees hi ula ase. Hoile bi etu dala tu ki laga profit ase koise koile tu loha kite bi niche te nahibo. Kunba ghor te tu bunai kena shuttering khola time te tu loha niche te dekhe na. To upor la weight bishi hoise to element thik nai na. To upor te ase aru etu niche te hoise koile tu tai ball shape nishina ulai jabo. Aru etu ball shape nishina ulaise koile etu make up kuribo nimite apni masala tu 1 inchi khabo jaga te kiman jabo lage? 3 inchi dalibo lage. To upor te 3 inchi aru piche te etu bishi weight hoi jaise, 3 inchi hoise koile piche te tai aste para phok giri kena tai etu ghor laga etu dalai laga shuttering tu bhang giri jai. Etu karne etu khan awareness kuribo nimite ki ki hoile bi etu khan apply kuribi koi kena apni khan ke janai di ase. Aji laga moi laga topic tu about the cover block na, etu ki te use kurile etu important ase koi kena apni khan ke bi janai di ase. Moi la subscribers khan, moi la viewers khan, morom kuri kena moi laga etu video tu alchi na lagi na skip na kuri kena starting to end sai dibi, aru etu important ase koi kena apni khan laga kunba family relatives nohoile kunba etia notun construction building etia season ase, bana ase, etu khan ke koi kena, etu te enika pai koi kena, apni khan ke, tai khan ke bi koi kena, bisar kena hai bole dibi koi kena apni khan ke bi janai dia ase. Apni etu tai khan ke share kuri kena tai khan etu dal dia tu apni bi bishi kam bhal kura ase koi kena apni khan ke janai dia ase. Thank you. Aro aha next week te koshish kuribo video banabole. Aro banabo naparle bi aro next week te try kuri kena moi video upload kuri dibo koi kena apni khan ke sob ke janai dia ase. Thank you. Hats off to all of my subscribers, viewers, share. Moi laga customers khan ke, aro moi laga followers khan ke, aro moi laga friendship and relatives all ke etu apni khan ke thanks dia ase, aro moi la video share kuri dibi koi kena sob ke janai dia ase. Thank you.